Taumada au dei vakavinavinaka tani vakalevu na Kalou, vakacaucau tani na Kalou na noqu bula. Vata na solisoli talei e vakaiutaki na noqu bula. Solisoli talei vura ga rawa meu qaravi o Univasi. Ia na solisoli ni droini. Ia au qai tuvuca mai, se qai bai tolu sa dau tatali tani ga droini. Tatali droini na noqu matavuvale, mam qai soti ni rauti o Saravasia. Mam qai noqu yani veitatalo, gauna se qisi, dau tu ga so na joke vata so na papalolo i vale. O tubuku ga keitou mai variti au tio, vatawani au tio i vale. Ia so na rara ga veisiga na droini tio, droini tio, droini tio. Sa railewa beka mai na Kalou. Build up ga mai era na noqu interest, noqu taleitaki na droini. Kaca mai na gauna, sa vuli mai, unani mai Orivuli ni dua tani, dua tani na qiti mai Orivuli, na solisoli tiko vei au e unauna dredre, na so na vosa na cavuta. Tubu mai na vanua taucoko ga au vakaitavi na, e rogo tiko ga mai levu na dra, e. Io, e vakacaucau tani ga vakalevu na Kalou ni digitani au me dua vei ira na dau droini. Io, tu mai Suva sa qai rarama na noqu rai, sa qai yaco tiko e levu na droini yaco tiko Suva mai, mai qai na ila. Yaco tiko na National Fine Art, yaco tiko na ANZ Fine, ANZ National Art Exhibition. Sa qai dau baleta ga ni taleitaki na droini, e draw tani au ga na rai meu lako ina soqo. Me qai lako ina soqo, lako ina siga tarava, gauna me sa dola public, dau saumi. E sa kilai sarasara, sa kilai sarasara, e dau varataka na, au ila tiko ga na droini ga na pinikau, na droini na speeding, vata na colored pencil. Au ga rai na available vei mai, available mai Vanua Levu. Sa yaco mai e sa kilai ni yadra e dua tani na yadra cava tu. Lai sara vua na yacadra, volai tu se na droini, acrylic on canvas. Na cava na acrylic? Se oil painting on canvas, oil paint on canvas. Maqi sara tu ga ila na cava. Sa qai lako vakasava. Vakasava vei sitoa, volai tu na tube. Volai tu na tube na acrylic paint. O, sa ia beka na, sara beka na, sa qai voli. E lavo ga au rawata mai na illustrate ni vola, tara mai rai, voli vei ira na iboro. Au maka tu ila na vakatai, au maka tu tara vata na barasi, sa qai voli vata na barasi, au tara, ia vakatai vata na barasi. Sa qai lai vale, sa qai lai vakatovolei. Vakatovolei, cala, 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 levu na au vakacaca na bata niu sagata meu ila. I loma sa tiko rauta na droini. A vou ga vei na ya. Tovolea, tovolea, tovolea. E vakatovotovo tani vale me yacova ni sa yaco mai na gauna. Sa dei vei au, okay. Sa lai tovolea taumada me yadi dua na droini me. Sa oti lima na yabaki noqu volia tiko ga na ava. Vakatovolea tiko na iboro. Maka ni dau vuli tiko. Au moce ga ni bogi, tovolea mai na Kalou, tovolea bogi, tovolea bogi, tovolea yadra bogi, tovolea. Oti lima na yabaki sa qai matai ni gauna me exhibit. Me exhibit, na exhibit era competition. Competition de Viti, na ANZ Art Exhibition. Mara na nodra ga e valagi. Era dau dolava tu ga me curu vura na locals. Me lai veiure tu ga, ia na soko na nodra ga. Baleta era vulica mai valagi. Matai ni gauna na exhibit, na winter ni exhibition. Mai na vakatovotovo tu ga, vakatovotovo. Na noqu droini tu na maqara ni raica ni na tutu yadua na gauna ni na droini. A leva ina na taba ni acu, se na ra ni acu. Taba ni acu, se na ra ni acu, na une taba ni acu. Na liga, taba ni acu. Vata ena vivili. Vivili. Na levu ni gauna na una tina ra ni acu, taba ni acu, na design vakaviti, na ya vakaviti, na vivili. Baleta ia na ama ga na ama koula tu vei au gauna tubu tu mai na. Ia ma na bua, e me dau talai me lai vakasabuka mai. Na neitou ana se maka vakatau tu me noqu sa talai me noqu dima na bua se maka. A vakatau tu e tou na ana ni avi se maka. Io, au tubu mai Labasa, vanua maka na sa, vanua maka ni vetu atutu. So na taba ni bua, maka ni bua dau vagatai. Ni sa maka, sa ca veisiga, sa ca veisiga, sa maka dua na bua, a bata vei na bua tita, a musa, rai dua na taba ni acu madu tita. Me a bata vei me musuka me lako sobu me bua. Sa maka na bua ira, e sa a bata na bua ira. Me, io. Na vuna au vakayagataka na tena noqu painting, baleta na era noqu tribute ina noqu upbringing. Io, e bau raica ga vakararaba na droini, e bau meu raica ga vakararaba na droini na field au tina. Au nuitaka tu ni na dua na gauna eda na va National Art Gallery. Eda na va National Art Gallery qai, io. Au na dua na lewa na alo na cava qai yaco, se yaco se maka io noqu vakanuinui. Niu raica vakararaba na art, ni na dua na gauna na yaco o Viti me dua na art gallery. Baleta na vuna, e Viti e levu na dau droini. Levu dau droini tu edra self-taught taucoko tu. Edra trial and error. Dra maka tu ni la na, dra maka ni through any formal training. Io. Na vuna rai, edra maka ni break out ina. Edra lako ra lesu mai, lako lesu mai, maka ni breakthrough ina na activity me recognize. Io, noqu nanumi edra ga na qai droini mai muri, baleta luvequ vaka dau droini, o me dau me gona mai muri qai, me, o nanuma, o na mai na tu, me edra un qai sotava na, me sotava e mami. Me struggle tu ga. Na activity au vakacaucau ena vakalevu na Fiji Arts Council. Na levu na programs vovou, ratou na vakacila vei ira na Alou, vei matou na Alou, na identify tai mai so na program vovou, me ra ni vakatai, ma dredre tu, baleta ni mamaka tu na funding. So na levu na ideas sisi e matu vei matou, maka ena tatao tu ga ni maka ni exist ina na vei program rai, baleta na maleka tu na funding. Io, au marautaka vakalevu na cakacaka e matou cakava tiko. Io, gona e, au marautaka vakalevu na ratou veivuke mai na funding mai ratou na Alifa Foundation. A ratou mai vakavuna ena rawa so na program. Me matou tatadra ina tu me caka. Qai e dike pale tu ga baleta ni dredre na funding, maka ni support tai be vasia. Dredre na funding, io. Au vakabauta, vakadinadina ni na yawa sara na vanua era ni matou achieve taina na vei program, na matou cakacaka, matou cakava tiko. Ni na so na veivuke la me tavata veivuke soli mai na Alifa Foundation. Marau vakalevu, marautaka, vakavinavinaka vei na Alifa Foundation ni nanumi eda mai Viti. Ni cau mai na noda, na ada tagita tu. Au vakavinavinaka vakalevu na nodratou bula.